Terjadi angin kencang di Karawang tadi sore hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025, Puskesmas Karawang sampai ambruk. Anginnya ngeri banget. Anginnya ngeri banget tuh. Anginnya badak. Dan angin kencang hujan deras hampir se-Jawa Barat dan sekitarnya sore tadi dilanda hujan deras dan angin kencang. Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, amin.